Кӕй ысхъуыды кӕнын, мӕнӕ афтӕ къӕбӕлдзыг пуховкӕ куы уыдис Хеодерынмӕ, ӕмӕ ӕхсайӕм азты кӕрон ӕз ахуыр кодтон ӕвдӕм стӕм къласы. Мӕ мӕ мады мад Баймӕтатӕй уыдис ӕмӕ кӕцы уӕд тынг кадджын уыдысты кӕцы хъарм кӕлмӕрзӕнтӕ. Уӕддӕр куыддӕр алы ацӕргӕ усӕн дӕр уыдис ахӕм пуховкӕ. Ӕмӕ йӕ ӕз хъуыды кӕнын, мӕ мады мадӕн хай цы хорз дзаума уыди, уый. Мӕ йӕ стан не мбӕрстон, йӕ риу иу ӕвдӕм стӕм кълас ахуыр кодтон, ӕмӕ-иу Кировы хъӕуӕй Фарны хъӕумӕ бауадтӕн, мӕ мады мад рынчын уыдис. Мӕ-иу хай ӕдзухдӕр йе уӕхсчытыл уыдис. Фӕлӕ-иу зӕгъӕм, ӕддӕмӕ фӕцӕйцӕуын, изӕрӕй ахъазон сывӕллӕттимӕ, зӕгъгӕ, уӕд-иу мын хай ме уӕхсчытыл абаста. Мӕ мӕм цыдӕр худӕг кастис, зӕгъын, гъер зӕронд усы дзаума мыл цӕмӕ бӕтты. Мӕ нӕ зоныс, мады мад дӕр мӕ фыды мад дӕр сывӕллон ма суазал уа. Мӕ хиомӕ гӕсгӕ, хай цыма мӕнӕ мӕхи уыдис, куы-иу бацыдтӕн, уӕд мӕ цы ахъарм кӕна, хой уыдис, хой хуызӕн уыдис. Ӕмӕ и фӕстӕ педагогон училищемӕ куы бацыдтӕн, уӕд дыккаг курс уыдтӕн, афтӕ мӕ мады мад амардис. Ӕмӕ куыд фӕдзӕхста, мӕнӕ хъазгӕ-иу загъта, куы амӕлон, уӕд ай дӕу уыдзӕн, зӕгъгӕ. Ӕмӕ йӕ куыддӕр, куы зӕгъын, мӕн цӕмӕ хъуыдис, фӕлӕ афтӕ загъта, зӕгъгӕ, мӕ хай мӕнӕн баззадис. Ууыл рацыдис ныр фӕндзай азӕй фылдӕр. Фӕлӕ йӕ ӕз уӕддӕр мӕнӕ цӕсты гагуыйау хъахъхъӕнын. Сӕгъӕхъуынӕй конд кӕлмӕрзӕн ныртӕккӕ у сылгоймаджы уӕлӕдарӕсы хай, фӕлӕ сӕ незаманты та дардтой сыбираг тыгъд быдырты бӕхтыл дугъ цы нӕлгоймӕгтӕ уагътой, уыдон. Уыдысты хъалмыхъаг ӕмӕ казахаг барджытӕ. Фӕстӕдӕр уырыссаг ӕмӕ хъазахъаг сылгоймӕгтӕ сӕгъыхъуынӕй райдыдтой алыхуызон нывӕфтыд кӕлмӕрзӕнтӕ быйын. Уый уыд зынаргъ дзаума. Йӕ хицауӕн канд йӕ буар нӕ тавта, фӕлӕ ма дзы зынаргъ лӕварыл нымад вӕййы. Бигъуылаты Людмила дӕр ахӕм зӕрдӕ дары йӕ нанайы кӕлмӕрзӕнмӕ. Цыма мӕ ӕндӕрхуызон ӕрбахъарм кӕны, цыма йын йӕ ныхас фӕхъусын, ой, мӕ хъустыл цыма фӕуайынц йӕ ныхӕстӕ, афтӕ мӕм кӕсы. Ерӕй схъуыды кӕнын, йӕ уыцы азты, ӕхсайӕм азты кӕрон, ӕвдайӕм азты, ӕмӕ йын бирӕ цот уыдис, фӕлӕ йын дзы иу хӕсты баззадис. Мӕ мӕнӕ Баллаты Валодяйы зарӕг куы рацыдис, кӕд искуыцӕй уаид мӕ хъӕбул зынӕг, зӕгъгӕ, уӕд мӕм афтӕ кастис, цыма ӕрмӕстдӕр мӕ мады мадӕн баззади хӕсты, йе скъоладзау уӕвгӕйӕ, ахӕм арф нӕма зыдтам хӕсты хабӕрттӕ дӕр. Ӕмӕ цыма уыцы зарӕг дӕр ӕрмӕстдӕр мӕ мады мадыл фыст у. Мӕ-иу мӕ цӕстытыл ауадис, уӕллаг тигъмӕ куыд фӕцӕйцӕуы ӕмӕ куыд ӕнхъӕлмӕ кӕсы, зӕгъгӕ. Хай йӕ уӕлӕ афтӕмӕй. Мӕ уыцы ӕнкъарӕнтӕ абон онг афтӕ баззадысты. Ӕрвитын дын хӕсты быдырӕй абоны, Ӕрвитын ӕз Ирыстонӕн салам. Ирӕ зонын ахӕм пуховкӕтӕ, чи зоны сӕ Ирыстон дӕр кодтой, фӕлӕ цыма мӕ гӕсгӕ ласгӕ кодтой кӕцӕйдӕрты. Уӕд сӕ ласгӕ кодтой, ӕртӕккӕ сӕ ам дӕр кӕнынц, уымӕн ӕмӕ уӕддӕр къуымбил, къуымбилӕй ӕлвыстой къуымбил. Фӕлӕ уый сахорын хъуыдис, ууыл бакусын хъуыдис, куыддӕр ӕй ӕндахимӕ. Тыхджындӕр у мӕнӕ йӕ хъуын. Мӕ сӕ ӕрбаластой, мӕ куы зӕгъын, чындзӕхсӕв уа, цин уа, кӕд дӕ хорз лӕвар скӕнын фӕнды, хистӕр кӕй хӕдзары ис йӕ сусӕн, йе мады мадӕн, йе фыды мадӕн, йе мӕнӕ чындзӕхсӕвы рӕстӕджы дӕр, уӕд ын-иу мӕнӕ къайасхӕн пуховкӕ куы бахастой, уӕд уый уыдис тынг кадджын. Сызгъӕринӕй зынаргъдӕр Сызгъӕринӕй зынаргъдӕр уыдис. Ӕмӕ куы зӕгъын, стӕй уӕд Ерёй мӕ цӕстытыл уайы, мӕнӕ исты хабар, зианы, цины, уӕд алы ацӕргӕ усыл дӕр уыдис пуховкӕ. Кӕдӕмты дзы ацыдис дӕ мад, цавӕр бӕрӕгбӕтты кӕнӕ ӕндӕр хъуыддӕгты йӕ бахъуыды кодтай, дӕ мады мад? Ер мӕ мады мад кӕдӕмдӕриддӕр цыдис, алы хатт дӕр хӕцы пуховкӕ уыдис йе уӕхсчытыл, алы хатт дӕр. Кӕд ӕмӕ нӕ уӕлӕ хъӕуы дӕр исты хабар ис уазал рӕстӕджы, уӕд-иу акодта ӕнӕмӕнгӕй йе уӕхсчытыл. Ӕмӕ йӕ ӕлхӕнгӕ бакодта ӕви нӕ лӕвар скодта? Гьер ын уыдис фырттӕ, ӕртӕ фырты йын уыдис мӕ дзы иу баззади хӕсты, иннӕ дыууӕ фырты хорз сахуыр кодтой, стыр бынӕтты куыстой. Мӕ Мегьер афтӕ хъуыды кӕн, мӕнӕ йӕ фырттӕ балхӕдтой. Гъеуӕд. Стыр аргъӕй, ӕвӕццӕгӕн. Стыр аргъӕй йын ӕй кӕцӕйдӕр сластой. Ме ахӕм зӕрдиагӕй дардта, чи зоны ма, уыцы уарзондзинад йӕ фырттӕм дӕр, стӕй уӕд йӕхӕдӕг дӕр кадджын дзаума уыдис. Люда, мӕхер дӕхӕдӕг зӕгъӕм, дуканимӕ цӕуыс, кӕнӕ кӕртмӕ рауадтӕ, кӕнӕ та ӕндӕр хабӕртты фӕдыл. Деуылӕй йӕ акӕн. Ӕз ӕй ӕппыныдзухдӕр хай дӕлӕ дуармӕ дӕр уа, мӕнӕ сӕрдыгон изӕры дуармӕ куы фӕбадӕм, уӕддӕр ӕй мын афтӕ ме уӕхсчытыл акӕнын, мын афтӕ мын цыдӕр ӕхсызгон вӕййы, мӕ афтӕмӕй дуармӕ дӕр абадын, дуканимӕ дӕр ауайын, мӕн ам нӕхи уынджы мидӕг. Ӕнӕуи мӕнӕ тынг уазал куы вӕййы, уӕд ӕй палтойы мидӕг дӕр акӕнын. Мӕ дзы ахӕм тӕвд вӕййы мӕ раст диссаг. Ӕз куы зӕгъын, куы базӕронд вӕййы, уӕд йӕ хъару дӕр фӕкъаддӕр вӕййы, афтӕ тынг. Фӕлӕ ахӕм хъарм дзаума у нӕ. Ерӕй мӕ уӕлӕ ркодтон, ӕмӕ мын йе ахӕм тӕвд радта, ӕмӕ йӕ мӕ бон нал у мӕ уӕлӕ дарын. Фӕлӕ мӕнӕ ног дзаума куы вӕййы, йас пуховкӕ, уӕд тынг тӕвд вӕййы, уымӕн ӕмӕ йӕ хъуынтӕ иууылдӕр йӕ уӕлӕ вӕййынц. Къӕбӕлдзыг. Бигъуылаты Людмилӕйӕн ацы кӕлмӕрзӕн иунӕг нӕу, ис ма йӕм ног дӕр, уый та йын баззад йӕ мадӕй. Уыцы хъарм дзаума та йӕ уазал зымӕгон бонты тавы йӕ куысты, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ногдӕр у, къӕбӕлдзыгдӕр. Куыстмӕ куы рбацӕуын, уӕд цӕмӕй мӕ удӕн ӕнцон уа, уый тыххӕй ӕй афтӕ ме уӕхсчытыл ӕртауын. Кӕд мӕ кусӕнуат хъарм у, уӕддӕр мын хӕцы кӕлмӕрзӕн цыдӕр хъармдзинад ратты мӕ удӕн. Мӕ афтӕ фӕкусын бон-изӕрмӕ. Мӕ мад цалдӕр аз размӕ ахицӕн ис йӕ цардӕй. Ӕмӕ иу ын исчи исты куы рбахаста йӕ рынчынфӕрсӕг, уӕд сӕ-иу махӕн байуӕрста ӕмӕ сӕ-иу никуы куымдтам. Йе чидӕр кӕлмӕрзӕн ӕрбахаста, чидӕр ӕндӕр исты лӕвар. Мӕ ахӕссут сӕ, ахӕссут сӕ, зӕгъгӕ, ӕмӕ сӕ-иу куы нӕ куымдта, ӕмӕ-иу афтӕ загъта: ахӕссут ма, цӕй фӕстӕ зӕгъдзыстут, мӕн марды дзаума нӕ хъӕуы, зӕгъгӕ. Мӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, зын нын-иу уыди, уый цавӕр ныхас у, цавӕр марды кой кӕныс, зӕгъгӕ, фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, цард цӕуы ӕмӕ ӕнӕмӕлгӕ дуне нӕй. Гъемӕ хӕцы хъарм кӕлмӕрзӕн мӕнмӕ рхаудта, мӕ куы зӕгъын, мӕнӕ мады ад мын кӕны. Афтӕ куысты Людмила йе уӕхсчытыл ӕрбакӕны йӕ мады зынаргъ лӕвар. Хӕдзары та йӕм фенхъӕлмӕ кӕсы мады мады кӕлмӕрзӕн. Ӕнусы мбисмӕ ацы дзаума фӕдӕрчын, фӕлӕ йӕ ахадындзинад нӕ фӕкъаддӕр. Люда, зӕгъӕм, ӕрцыдис ахӕм рӕстӕг, ӕмӕ тынг хъызт зымӕг, нӕ? Ахӕм пуховкӕтӕ нал уӕй кӕнынц, дӕуӕн ӕй ӕлхӕнынц милуантӕй. Ауӕй кӕнис? Нӕ ауӕй кӕнин, ницы хуызы ауӕй кӕнин, уымӕн ӕмӕ уал азы, уал азы, фӕндзай азӕй фылдӕр. Кӕй, афтӕ мӕнӕ иу ранӕй иннӕ ранмӕ дӕр адӕймаг куы фӕлидзы, йӕ дыууӕртӕ бынаты аивтон, уӕддӕр ӕппӕт фыццаг кӕй бафснайын. Мӕ ӕппӕты фыццаг кӕй бӕрӕг бынаты сывӕрын дзаумӕттимӕ, ме фӕзонын кӕм ис, уый. Ирӕ, зӕгъӕм, цӕмӕй рӕмпӕг ма бахӕра, цӕмӕй йӕм зылдуацтӕ йын фӕкусыс? Ӕппындӕр ын ницы фӕкусын, диссаг уый у, ӕмӕ йӕ рӕмпӕг дӕр нӕ хӕры. Мӕхӕдӕг дӕр ма айразмӕ тынг дис кодтон, зӕгъын, афтӕ баппарын иу хатт мӕнӕ уалдзӕгӕй сӕрдмӕ атухынӕй ме бавӕрын, фӕлӕ йын никуы фӕхӕцыди рӕмпӕг дӕр. Миттӕм йеддӕмӕ нӕ хъӕуы раппарын? Миты дӕр ӕй ацӕгъдын фӕхъӕуы, митмӕ дӕр куы уара, уӕддӕр ӕй аппарын фӕхъӕуы. Ерьямӕн мӕнӕ, куы зӕгъын, мӕнӕ афтӕ митыл ӕрцӕгъдын, мӕ уӕд мӕнӕ ацы къӕбӕлдзгуытӕ рацӕуынц. Мӕ мӕнӕ цыма ног у, хёй хуызӕн, къӕбӕлдзыг дзыккуты хуызӕн свӕййы. Дӕуӕн дӕр ис кӕстӕры кӕстӕртӕ. Уыдон зонынц ацы пуховкӕйӕн йӕ истори, стӕй сӕ фӕфӕнды, цӕмӕй уыдонӕн дӕр ахӕм лӕвар баззайа. Зонынц ӕй, гыццыл чызгмӕ ма мӕ хъазгӕ дӕр фӕкӕны. Ай мӕнӕн ныууадздзынӕ, мӕ зӕгъын кӕд куы амӕлон, уӕд. Афтӕ иу хатт ӕрбатухын, йӕд куы вӕййы, ӕддейы зӕгъӕм уазал, ме рбатухынмӕ мын уӕд фӕзӕгъы, ай мын ратдзынӕ, зӕгъгӕ, зонынц ӕй, йӕ зынаргъ дзаума мын у, уый. Пуховка, ӕвӕццӕгӕн, адӕймаг самал кӕны, цӕмӕй йӕ буар хъарм кӕна, фӕлӕ мӕ зӕрдӕ зӕгъы, уӕ удтӕ дӕр хъарм куыд уой, уӕ зӕрдӕтӕ рухс куыд уой, ӕмӕ уӕ кӕстӕртӕ куыд хъомыл кӕной мӕ ацы хӕзнатӕ, уыдон дӕр мӕнӕ ды куыд бахъахъхъӕдтай, афтӕ куыд хъахъхъӕной. Стыр бузныг, стыр бузныг. Ӕз куы зӕгъын, алкӕй хӕдзары дӕр цыдӕр адджын дзаума вӕййы. Мӕнӕн йӕ дзаума тынг адджын дзаума у. Фӕрнӕйӕ дӕр. Бузныг, стыр бузныг ын. Ацы дзаумайы Людмила мысы йӕ нанайы, йӕ сабийы бонтӕ, уый у йӕ ивгъуыд, йӕ абон ӕмӕ йӕ сомбон. Дӕхӕдӕг та дӕ кӕстӕртӕн цы ныууадздзынӕ, зӕгъгӕ, Людмилӕйы куы бафарстам, уӕд нын загъта, ӕрӕджы нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕджы номӕй къухылдаргӕ сахат кӕй райста. Йӕ зӕрды ис иу фӕлтӕрӕй иннӕмӕ йӕ адӕттын. Хъуамӕ рӕстӕджы цыдимӕ рох ма кӕной, нӕ фыдӕлтӕ чи уыдысты ӕмӕ цы ныууагътой сӕ фӕстӕ, уый.